Mataji? Canto 4. Bhagavatam, Canto 4. Fourth canto. नहीं, बहुत ऊपर गए, नीचे। One second, Prabhuji, just a moment. Index में दिखेगा पेज नंबर 40 या कुछ तो भी है। We've gone live, Prabhuji. Oh, wait, wait. You can pause for a while until she settles. Yes. Hare Krishna, everyone. Today we will do the recording of important verses from Srimad Bhagavatam, Canto 4. There are in total 5 verses. So just all of you patiently listen. I will chant these 5 verses. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Chapter 3, talks between Lord Shiva and Sati. Shloka number 4.3.23. Sattvam Vishuddham Vasudeva Shabditam Yad iyate tatra puman apavritah satve cha tasmin bhagavan vasudevah yadokshajo me namasa vidhiyate. 22nd chapter, Prithu Maharaj's meeting with the 4 Kumaras. 4.22.39. Yat pada pankaja palasha vilasa bhaktya karmashayam gratitam udgratayanti santaha tadvannariktamatayo yatayopi ruddha sroto ganastam aranam bhaja vasudevam. Chapter 30, the activities of the Prachetas. 4.30.19. Griheshvavishatam chapi pumsam kushalakarmanam madvarta yatayamanam na bandhaya grihamata. 4.30.35. Yatredyante katha mrishtaah trishnaya prashamo yatah nirvairam yatra bhuteshu no dvego yatra kaschana. Chapter 31, Narada instructs Prachetas. 4.31.14. Yatha taror mula nishechanena trupyanti tat skanda bhujopa shakhaha pranopahara chayatendriyanam तथैव सर्वार्हणम् अच्युतेज्य। Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama.